Ket ita, isagot mi kada kayo timay sa nga istorya ana pauluan. Tigayem ni Ama Bubod. Tampok itangal daw iti pannakigasangga sa Timortal a hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpug! May bag-amalan mo, Apong? Malam. Nagloko ka na po. Kariring ko, nga malam ko namkit din. Naimbag abigat ko nam Saan ka pa'y matngag kapaw, Apong? Kadno kalpasan ti pangal daw idinaturog kayo. Anya? Wanaya. Wanaya. Ay, mas tumot ngayon ti sindata. Iso na imasak tinangan. Kaya na imasak pa yan tinaturog. Inuro-ure kayo ang makariing, Apong. Apay, adamanan papananta. Awan, Apong. Matlagayan. Ngam, nasaya at na iturog yun. Agbantay ta inton rabii. Apay apok. At dan sa nakasurot ka dagiti gagayim yu iji tirad-tirad. Sino da? No ada nakasurot kadakwada. Mabalin tabat apagyanan ida dito'y nagatang taabalay. Nagdakkel da ito'y. Pakakit kita antay iti idlako ta. Ngayon nalata iti kweba iti tirad-tirad da ito'y. Ngun nga rod, Apong. Ngam saan akaskan ka atao ti ibagbagak agagayim mo. Ne! Anya nga ron. Jak masigurado, Apong. Ngam, amangan no dagiti ibagbagada ijay tirad-tirad marmar na. Wenno di katatawan. Anya? Ngun, Apong. Gagayim kun dagiti ansisit. Akaskin ni kiliit. Dagiti dadduma aparswa adi makit kita. Tijak pa'y unay kabisado. Ngam, amok. Nga amom ida, Apong. Gagayem ko dagiti parswa. Akabuteng. Tikaduan na akaporogak ije tirad-tirad. Isuda ti bantayan ta inton rabii, Apong. Barang agpakita da. Nupudno ti atap ko. Nga da nakasurot dito syudad. Apong, pagaayat dagiti ubing nga anak dagiti kaarubata. Ti umayin agay ayam iti arubayan to'y balay ta. Uray sumikngeten at dadapay laang dita. Kastan sa talaga dito'y syudad, apok. Kasla aldaw dati rabii. Napintas ti lugar to'y nagatang taabalay. Tanalawa ti arubayan na. Ken adda narukbos akayo dita igit ti sular. Kat dita ti atapek nga ayan ti ibagbagak nakasurot agayem mo, Apong. Agure ka. Italamadlaw ko da ita. Sakop gayam pinagatang taabalay ken sular da ita. Mat, Apong. Awan nga min bakod ti sular. Iso ati amuyo. Ket saan akaraman ti sular tadayta. Talaga asaan laengan nga iti kabambantayan. Ti pakakitaan kadagiti kakastaki ti kayo. Kakas ano? May sansamot nga minon dayta. Apinaado dagiti agpat patubo iti kayo. Ama ilako. Ket maimula iti higiti daldalan. Wen, Apong. Ket dayta. Dakkelin. Apong, anya akita ti kayo data? Baliti! Iso ama bali na pudno ti kinunam. Nga da nakasurot dito'y marmar na. Wano di katatawan ako nada. Dagiti baliti, ti pagaayat a pagapunan, dagiti kakasya parswa. Di balasitang, Apong! Ay! Apong, nagtarayan dagiti ubing. Adda ka no alalya. Ay, di balasitang tinabate. Harayatan ta kulas. Intay, anak. Agsaukan Apay ngay anak kamulag at kanakanganga kamutan. Nana, uray na kamulagat latta ko man nakastaa.
Basta agkaumot. Kaslamat na padingal ngalan tingiwat na. Anak ko, agam ka nga ruda. Ang mga nusarkan ti insekto na itangiwat mo. Nukastaan na ka nga kalatan. Kulas. Amangan no matulong nga mapo. Ha? Baka amam. Nakaasimot amak tangan no kwa. Awan makitak aga po na apong. Tapno saan na ang makaumday tangiwat na. Oh! Anya ti pagin inarasasan nyo adwa. Ha? Da kayo ka di tinangbut-butang dito anak ko. Ha? Ay kwa kabsat. Kalma. Agkalma ka lang. Agkam tumot lang tingiwat ta anak mo. Anya nga ro ti aramidan tayo. Ha? Di pa'y makasaon. Dagiti langan bukol ti mata na ti aggaraw-garaw. Saan sapay kit di makakutin. Nana? Ha? Padasem man apagpayapayan day tamay sa nga ima na. Wingag paiso. Tani, nakaunat matlatan dagiti ima na. Akasla daw awaten na. Intay, anak ko. Agpayapay ka man sige. Payapay. Igamak ta imam. Nakpayapay. Ha? Kat. Ne. Kasladay ayaban na. Sino ti paypayapayam, anak ko? Saan mi amaawatan ti ibagbagam? Anya day ta, anak ko. Ay, sos. Nagbalihin na ba ito'y anak mo kabsat? Kasano da ito yan? Anyat ko na di na ti balasitang, kulas. Apong, talaga asi ka ti pabasulan na. Manggagamot kan sa kanong amin. Naglokon? Italang kano ang nakita na ka iti husto. Ha? Taitaylaan nakasango na ka. Kat agruprupa ka kano ang manggagamot. Ha? Ay, madidaytan? Talaga ang madia, apong. Masapol ang mapanagnakanta. Asaan apod no ti atap na. Ay, ayan nga ta, dagitay nakayayam di balasitang. Hindi sakbay ang nakakita iti kabutang na. Dagitay nagtataray nga ubing, apong. Masapol nga da makasarita ta kadagijay. Sige, apong. Nakita damit, tinakita di balasitang. Iso ang nagtataray da. Masapol la kasaritak ida. Wen apong. Amuntan no anya tiga po na akas di mutan di balasitang. Ngagnagan iti intay. Makabulsak ti sipnget. Painidep amin Nicolas ti silaw di tabalay. Kuna Nicolas agayem ko kano. Ti adda di tabalite. Apay nga tasyak ti kuna na nga aking gayem. Ti amok. Kat iso ti adda agay gayeman dagiti karkar na parswa. Ay, apo Diyos! Ada nang wagwag iti sa nga ti balite. Ay, oray jak maipasi anay bag. Sa nga ti balite tinawagwag. Ay, apay ngay. Iti day tuy akalakay ko. Kasla, mabutay ngakpailaan. Ay, lima pamit kentyo ulap iti panagriknak. Ay, nasimgar amin na dot-dot ko. Ay, nairaman sa payan asimgar. Nagiti man-manon abok ko iti tok-tok ko. Lakay bubo. Danak sao. Ay, Ho, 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 ho. ha. Talaga. Nga tanangag mo anag sao. Sino ka? Di mon malagip. Igayem mo ijay tirad-tirad. Ha? Talaga gayam. Analipatan na. Sino ka nga ron? Saan ka kuman ariribukan? Gemloko ka alakay.
tatinakaw mo, tay pinadis ko. Atya? Sinurot ka ditoy, tao may kualaan, titinakaw mo a pinadis ko. Isublim day jay, no di mo kayat, ngad ado ti may raman. Ay, awan ti amo ka tinakaw ko? Apay adi mo ibaga no asino ka. Tapno amo, no agpaiso ti bagbagam? Saanen anasken, no di nakmalagip. Basta isublim, tay tinakaw mo, a pinadis ko. Isublim! Awan amok iti bagbagam? No di mo isubli, di kanto sardingan ariribukan. Naglokon day ta, parswa. Pampabasulod na ka nagtakaw iti pinadis. Anwak ko mati pinadis. At sa anak mo't nagtabtabako. Adday ta. Naisaganak kong ti palsuot. Naisaganak mo't tantibala na. Binabasak. Sakbay aginalgal ko ti binulbulo nga inaramid ko abalasa na. Tanagangumat ngamin. Nalukot pa'y iti husto. Ay, kulas! Ay mo't palsuot day ta inruar mo. Apong, isagsaganak para inton rabi Ne? Sa bali mo't ita day ta inaramid mo abala na. Apong, saanen anaata abulbulong. Akas iti aramidag abala na. Idi addata ijay tirad-tirad. Anya ngay day ta. Maris dagamat. Kasla na ingal. Talagaan na ingal ti angot na aapong. Isungarod amayat apagbala dito'y palsuot. Ta sigurado, maulaw ti matirwan na. Nangalalami ti day ta. Nalukot met iti husto dayto'y nagangon abulong. Winarwar ko iti pan nakalukot na. Sa pinirsa-pirsay ko. Kalpasan na binabasak. Idi kwan, ginalgal kon, a pinagtimbukal. Ha? Akas labulintik. Tapno nalaklakan to nga isalsal nga ibala dito'y palsuot. Hakuray ka. Tabako day ta. Tabako? Pinagis day ta inaramid mo abala ti palsuot mo apo. Iso day ta ti bagbagaji nakasaok idirabi eh. Ha? Ay, papabasulin na ka ng takaw iti pinadis na. Iso day ta ti sapsapulan na. Nagpukaw ti anak ko. Basilyo. Pinakidnap yo ti anak ko. Ala, saan na? Awan amumi ti bagbaga misis. Ti anak ko. Napukaw mo ti anak ko. Kadagita ti bagbagaji nakakita ng aking basol. Ha? Anya, nugasta. Napukaw mo't ni Diding mo? Awanan ni Diding. Uray ni Hintay. Nagpukaw mo't tan. Kadagito'y taking basol. Ha? Pinaitalaw dangatan. Iwar yung dagiti anak me. Ala, awan ti inararamid mi amadi kadagiti anak yo. Ay, kakabsat. Bayan nyo. Tulungan da kayo. Sapulan tayo ti anak yaw. Itarom na kayon. Mga yabak itimang tihaw ka na kayo. Patiliw na kayo kadagiti pulis. Urayan na kami. Ay, sus. Apong, mapanda ka no agayab iti pulis. Anya ngay ti aramidan ta. Naglamang tapaylaang apok. Makabulsak man ang tisikngat apok. Ay, Imulagat yung ang gusto dagiti matayo apong. mulagat kon akas lamat at inwang. Ngam nasikngat lata. Umay ka, lakay bobo. Ay! Ada nang sa pagkanyak! Ibatanak! Ay! Yuli ka, itabalite. Kulas! Apok! Tulungan na!
Lumiyag akas na peges nga angin ti apukom. Nagbuteng, Iswadi na kan matulungan. Yulikan di tabalite, lakay bobot. Saan ako na makawin? Diyak makakal dito rin nakapkwasa nga. Ay, di oray siyak ba? Rakapan nakmatlatan, tudakala siya nga tibalete. Ay, Apong. day tapada mabalasita nga po. Kaya di matagsasa, oh. Ay, Di yung makita ya, Apong. ay, Isumat ita tinakanganga. ha? Ngam imbaglakan ko na tanay ipasakay lang itidakkel asa nga. Saan ang mabannog? Iwan nga ron. Ngam data. Makakitang tinakarakap iti siya nga. Ay, gayam ko at tumataba ko! Yulog na kami ditoy! Ang subli ka ni Jay tirad-tirad, si Kakapre. Ha? Kapre? Haon gayam! Ay, kapre na ta tumataba ko. Ay, kapre! Ibaba na kami! Dito ituktok ti balete! Agyan kayo ditan. Nagmayat abuyaan di kasta alangayo. Siyak ti sangwam, Kapre. Adda kanyak ti sapsapulang mapinadis mo. Ha? Kasta. Ay, Ibaba mo dagitin yulim di tabalite. ay, Tapnoin ti inutak mo ng balsuot kan katipinadis mo. Asino ka, anak ibiyang, iti pinadis ko. Aramida mo timbaga, Kapre. Si Kagayam, tinangtakaw iti pinadis ko. Ket dinadaal mo. Ha! Isoblem ka niya! ay, sus! Ay, Ala! Aglaban dansan! ay, imbag ta dagaya man dito ti ako. Iso ti mangispal ka datayo ditoy. Taksyata mo day ta parswadilos! Pagawido mi di tirad-tirad! Isoblem! Uray dakdakkel ka nga dayong umsyak. Awan gaway mo kanyak, nulaban ti kayat mo. Oh, ho, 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 ho. Aging gay ti di mo yulog dagiti nyuli matao. Saan ka asardengan? Kastagayam aba! Oops! Dandaniak na tupakanan. Aniya tibaal mo, si katao. Saan ang atao? Oop! Aba! Napalos pa kakon. Apay agi na matam ti sakak. Awan sirbi dagiti nagatidog asakam. Oop! Saan? Di mo tiritiran ti sakak. Tiritirag akas lagpursing itinalawm asaba. Oop! Saan? Manjakon. Saan akmat adakos unay aparswa. Isublim lakit di jay pinadis ko. Awanan di problema yung kanyak. Nagalas ti itsura ng agsangit. Alawan, akkalakon, dagiti impagkat kwatat tao, iti sangati balite. Basta isoblem ti pinadis ko. Isoblem! Ay, agyamanak. Kunaklano agnanayo na nakarakapak iti nga ti balete. Uray da kami, Apong! Sabay adda abuos ako minit! Wanya, gayam bobod. Agayam tan. Ay, wala. Basta tay tulagan ta. Tulagan ti agayam, ha? Wan. Ha? Sige. Bye-bye.
Mapanakon iti pwesto. Di kay madanagan. Tantan awan kayo akanayon. Kas nangagyo. Gayem ko day jay. Iso nga gawid kayon. Kat kas iti bagana. Awan malagip yon may papankan ko na. Iso nga awan ti istorya nyo ang nakabot-botang. Wala pong! Inkamin! Ay, nalpasen ti problema. Kaya ba akong Nicolas, tagsubli kami ni Jibalay. Ditaan ti nagpatinggaan ti tampok nga istorya itangal daw. Iti pannakigasangga sa Timmortal a hero. Dito'y drama anapaulwan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kan iti direksyon Kirby Rillera. Musika Jun Rebutazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipong